Аас-чурттуң эзиниң өрээнде мен. Авамның аас-чурту болза Самалдай чурттуг кижи, Эсен чурттуг кижи. Ачам болза Эзиндиң Тере-Хөл, Соян кижи, акаа кижи мындыг. Ававыс чаш турувуста чок барган, тос кады төрээн бар. Мен болза оолдарның бичези, беш дугаар-дыр мен. Амыдыралдың аайы-биле биске соңгу иевис келген, иевис-биле кады 11 кижи бис. 11 кижи шупту чаңгыс өгге, ийи куржаглыг өгге шынап-ла шуптузу. Ынчан менди бөгүнге киир шупту чоруур бис. Ам бөгүнде болза база кыргандар аалында мал-маганын тудуп чоруур ындыг болуп тур. Ыяш-биле-даа, демир-биле-даа соктаныр мен. Өг-өг ыяжы бо-ла бүгү боду кылган. Бодум кылып турар. Ында мен миннип, мен төрүттүнүп миннип кээримде-ле мал-маган аразынга чораан. Ачам болза шофёрлааш, малчыннап, чылгычылап чораан, инек база хүлээп турган. Оон соонда мен төрүттүнүп бир үемде хой хүлээп алган турган. 400 ажыг төрүүр хойлуг турган. Мен бодум чажымдан тура терек чөвүрээзи, чымчак чөвүрээ, хеме чазап, хемелерниң ам хевирлерин янзы-бүрү өскертип, чогаадып, улгаттырып, бичеледип, каастап, чараштап. Терек чөвүрээзи-биле, ооң-биле-ле янзы-бүрү чон оттупкан, кармаандан бичии доңгурак черде адырылбас. Ооң-биле-ле бир чүве кылып каан. Эге-ле бир-ле чугаалап көргүскен. Ындыг-ла турар кижи. Ачавыс ам черле шыңгыы кижи болгаштың, амыдыралчы кижи болгаш. Бичии үевисте болза, аңаа кодан ажылды, кажаа-хораа, ол хамык ындыг амыдыралдың ажылдарынга ачавыс шупту чүвени өөредип турган. Оон чоорту шорап барган-дыр болза, өгнүң ол хана-хуназы, ыргак-дагыр, наа чүве-хөөнү дортап, хирээни мындыг, бо чүвени хирээни мындыг, хирээни мынчаан тудар, оглум, бо чүвени мындыг, балдыны бо мындыг, балдыны чидеринде мындыг дээш, амыдыралга херек чүүлдерни, ажыл-агыйны ачам болза шуптузун ачам өөреткен деп санап чоруур мен. Бо өөреникчи черле алдын хоорлуг школага тургаш-ла кончуг кижи бо. Ол 8-9 класска «Юный техник» деп мындыг кружоктар турган. Баштай кожуунный ол маргылдаа болур, аңаа болза бо оолдар автомоделизмге бир мындыг маңнап турар проекти ёзугаар маңнап турар машина кылып алган. Бурунгаар үнерге бурунгаар чоруур, дедир тыртарга дедир чоруур, ыңай-бээр эгбес, ындыг чүве «Москвичини» кылып турдум. Оозу кожуунга баргаштың бир дугаар место алган, хоорайга баргаш үш дугаар место алган оолдар бо. Ол юный техниктер болза, ол бүдүн республиканың оолдарын шуптузун ол аңаа экскурсиялап чедирип чорду. Дөрт дугаар училищениң орустап адаар музыкальная лаборатория дээр турду. 1986 чылдан тура-ла бистиң Тывага, Кызылга болза, Балдан Чимитович Гомбоев деп мастер бодунуң янзы сөөлгү бурят шиңгээдип алган эртеми болза «Конструктор музыкальных инструментов» деп ындыг эртемниг. Гомбоевти чалаан кижи болза бистиң Тываның улуг билдингир композитору Алексей Боктаевич Чыргал-оол болуп турар. КПТУ 4-түң базазынга мастерская ажыдып алгаштың, сургуулдар чыып алгаштың, тыва хөгжүмнү ынчаар кылып өөредип эгелээн. 91 чылда черле аңаа кирип аайн деп, мындыг күзелимде кирип алгаш, өөренип, ону доосканым болду. Кажан 90 чылдарның эгезинде болза эде тургустунуушкун соонда Татьяна Туматовна Балдан ол-ла база-ла ол КПТУ 4-түң болза ам сургуулдарынга шуут-ла бо тыва хөгжүмнү мынчаан сайзырадыр-биле болза оркестрни тургузар деп, бо мынчаан бодунуң изиг күзели-биле ол тургузуп эгелээн турган үелер болуп турар. Опыт, дуржулгалыг ындыг башкы чеде бергештиң, дораан-на ол мастерскаяны, ол инструментилерни өөренип көрүп, ол мастер-биле кады ынчаар дыка ындыг инелээ дугуржуп тургаштың, ол хөгжүм херекселдерни кылбышаан, ынчаар дораан ынчаар ажылдап, дыка ындыг че кылдыр кире берген аан ол ажылда. Татьяна Туматовна Балдан дээр ол удуртукчу, дирижер, ындыг башкы. Бистиң Тываның культуразының төгүжүнге ол ийи кижиниң каттышкан ажылы дыка улуг, ындыг кижини улустар элээн ынчаар кылган болуп турар аан. Хомбоевтиң ол башкывыс болза тайылбырлаар өөредир, ол хамык чүвелерни, уус-унарларын, ол ындыг чүүлдерни болза эвээжеткеш, практический ажыл үезинде боду көргүзүп тургаш тайылбырлаар. Ол кижи болза бодунуң мастерствозун өөреникчилериниң мурнунга көргүзер. Көргүскеш, а силер болза мынчаар кылыр ужурлуг силер. Силер менден эртир кылыр ужурлуг силер дээш, ынчалдыр негээр өөредир турган. Гомбоев бир дугаар чазаныр оолдарны инструмент деп, бо хөгжүм херекселдери академический-даа болза кандыг боор? Ол ладтар аразы каш сантиметр боор? Ол деминни канчаар салдырынаар деп чүүлдерни бир дугаар базымнарын берип каан болур. Бистер ам ол үеде болза колдуу оркестровой инструментилер кылып турган-дыр бис. А фольклорный инструментилерни эвээшти кылып турган бис. Ол оркестровый кылып каан хөгжүм херекселдери дээрге бо Европаның хөгжүм теориязынга дүүштүр кылган турар. Ол ооң хылдарын база шуптузун демир хылдар-биле солупкан турган ынчан. Тываларның кулаанга, тыва кижиге ол ындыг хөгжүм херекселдеринге ойнаарга, арай ындыг чидиг, дошкун, ындыг аът кудуруундан хылдап чораан хөгжүм херекселдери дээрге хөлчок хоюг, чылыг хүннүг боор. Мен 97 чылга чедир ажылдааш, оон ам башкылай берген чүвем болза ол дийин. ПК аныякка болза деревообработка деп адаар турган. Ол төгүлде кээлер куярын болза өөредип турдум. 2002 чылда тос дугаар школа-гимназия шынаар ажылдай берди мен. Национал школа-гимназия болгаш тыва кижи болган соонда тыва ажы-төлдү, тыва культуравысты, тыва чүве-хөөвүстү билир-билбес чүве-хөөмнү өзүп орар чаш ажы-төлге билиримни дамчыдып, черле ыяш-биле ажылдап чораан болгаш, ол херек чүүлдерге болза угулзалар, кээлерни канчаан ояр-тудар, өг-эдилелдерин база кылып турдувус. Тос дугаар школага болза ажылдавышаан, дакпырлап, тыва оркестрге болза, тыва оркестр ажыттынары-биле бир дугаар мастери болуп ажылдай бердим. 2003 чылда Тыва национал оркестр шуут бодунуң таваан тургузуп, Тыва национал оркестр болза бо Марат Борагаевич Суларның болза кылган хөгжүмнеринден болза эгелээн бис. Ол үеде оркестрниң хөгжүмчүлери бо үндезин хөгжүм херекселдеринче шилчиир кылдыр ындыг шиитпир хүлээп алганда, ынчан мен бодаарымга, Марат Борагаевич дыка улуг үлүг-хуузун киириштирген. 2006-7 чылдарда-ла шуут-ла оркестрниң ол хылдыг хөгжүм херекселдери шуут-ла бо улусчу кылдыр ынчаар шилчип чоруй барган. Улусчу бо мындыг ойнаар хөгжүм херекселин кииртирге-ле, национал оркестрниң үн-аны безин ынчаар өскерли берген. Амгы үеде болза ам шуут-ла бо колледжте база улуг-даа хемчээлдиг мындыг чогаалдарны ам ол ынчаар тааштыр бижип алгаштың, ойнап, бызаанчыда-даа, игилде-даа ойнап турары болза ам өөрүнчүг, эки-дир деп бодаар бис. Марат Борагаевич болза бүдүн республиканың музыка школаларында чадаганнарны, дошпулуурларны, кандыг-даа инструментилерни кылдыр хөгжүмнерни башкы кижи бүрүзү таныыр, билдингир ындыг мастер боорга. Ус-шеверлерниң черле ындыг боор ийин. Ылгалы бирээ кижи бирээ херекселди кылыр боор аан. Марат Борагаевич чадаган болгаш чанзы кылырынга дыка таарымчалыг болуп турар. Чадаган ам черле чараш чоп, үнү черле чараш. Оон Марат Бураевичиниң кылып каан чадаганнары хөөн тудары база эки болуп турар. Дыка хөй кылдар тыртып алган-дыр аан чадагандан. Ынчап кээрге болза, ооң ам ындыг тыртыжы болза, ындыг аартай бээр аан. Ындыг тускай ыяштар-биле ону быжыг кылдыр кылыр дээш, санап тургаштың кылыр апаар аан. Чанзыны болза ам эң эки кылыр кижи Марат Бураевич болуп турар. Бистиң бо «Тыва» ансамбльде ойнап турар болза, бо Марат Бураевичиниң чазап каан чанзызы-дыр. Бо «Көгээржик» дошпулуурну тыва бөлүүн ажылдап келгеш-ле деп ойнап турар кижи мен. Колдуунда бо чаңгыстың күүселдезинде ынчалдыр ойнаар ындыг хөгжүм херексели болуп турар. Үнү база ындыг бедик. Коңгар-оол Борисович, улуг өгбевис, акывыс ам турар үеде чанзының кежин болза, балык кежи-биле болза кылгаш, дыка хөй инструментини болза соңгаар даштыкы чурттарже болза ажырып чорудуп турдувус ийин. Чанзыны болза Коңгар-оол Борисовичиге болза хөйнү кылган мен, именной аңгы бодунуң ойнап чораан чанзылары болза база бир аңгы, ам бодунуң именной знактыг, арты талазында именной знагын, Россияның картазы, Тываның картазы, ол даштыкылап каан девискиндир. Ынчан ындыг, ындыг дээштиң. Ол кижи-биле эдержирге, кажан-даа, каяа-даа ол хөгжүмчү кижиге ойнаары, оон соонда ол инструментиниң каяа баргаш, канчап баар, мынчап баар, ол чери мындыг-дыр дээш, кижээ хөгжүм херекселиниң болза чедер-четпестерин база кижээ сүмелеп чораан. Ону эдип алыңар, эрлер. Оон келир үеде бо мындыг боор, бо мындыг боор дээш, эдип аар чүүлдерни база сүмелеп чораан дейт. Марат Бураевич дараазында ону канзаарай кижиптер болза эки-дир дээштиң. Эң-не кол ындыг эки шынары ол дыка ындыг сүмележиринге ынак. Сайзыралдың уунче ынчаан көрүп, бурун кылыр технологиядан амгы үениң технологиязын бурун хөгжүмде база ажыглап турар кижи Марат Бураевич деп болур. Тывавыстың күзели-биле ийи талалыг чадаган безин кылып берип турган. Талазында бир өске хөйүн турар, бир талазында бир өске хөйүн турар кылдыр. Марат Бураевичиниң кылган ол хөгжүм херекселиниң анаа көстүп турар хевир-бүрүзүнүң, аян-шинчизиниң чараш, шевергин бооп турарын мен магадап көөр-дүр мен. Марат Бураевич болза Россия масштабтыг «Союз художников» дээр ол эвилелче тыва хөгжүм херекселдери кылыр ус-шеверлерден бир дугаар ол организацияже кирген кижи ол-дур. Ынчап кээрге ол улустуң негелделери-биле база албан чыл санында азы 3 чыл болгаш дээштиң ындыг республика масштабтыг, район масштабтыг ындыг выставкалар кылыр ужурлуг аан. Ол чүүлдерниң негелделерин шын кылыпкан болгаштың, ол чоннуң ус-шевери деп атка дыка төлептиг болган кижи Марат Бураевич болуп турар. Алдан-Маадыр музейинге кылып турган ажылдарын аңгы-аңгы кылдыр, дыка эки кылдыр делгээн болуп турар. Хөгжүм ойнап турар кижи, хөгжүм кылыр ус-шевер чок болза, база аразында харылзаа чок болза, сайзырал чок боор. Марат Барагаевич болза бо үеде эң-не ындыг шынарлыг кылдыр кылыр, харын дөгере кандыг-даа янзы-бүрү хөгжүм херекселдерин дөгерезин кылыр, кылып турар хөгжүм херекселдеринге бодунуң кылган ажылынга катканак, ону дыка ындыг бердинген болуп турар аан. Бүгү сагыш-сеткили-биле ол чүвени мынчаар кылыпсымза, ынчаар ындыг үн үнүп бээр, мынчаар кылыпсымза, мындыг үн үнүп бээр. Азы чок болза мону канчаар чүлептер болзумза эки-дир, башкылар, дээштиң. Бо-ла ынчаар сүмележип бээр ындыг мастеривис ол болуп турар бистиң бо үеге чедир. Россияның иштинде көшкүн чоннар аразында чаңчыл болган амыдыралдың мергежилин хүлээп алганы, арттырып алганы Тывада дыка ындыг өгбелерден келгени-биле, аныяктарның хүлээп алганы-биле мында дазылданып чыдып калганы кол болуп турар. Тывада хөгжүм херекселдериниң үстүп, үзүктелип чиде бербээни, мен бодаарымга, бо мындыг салым-чаяанныг ус-шеверлеривис бары чылдагаан болуп турар. Чүүл болза өгбелерден келген ол мергежилин аныяктар-даа шын дамчыдып байдары, оон соонда ону бо чаа үеде чаа хевир-биле хөгжүп байдары дыка кол болуп тур. Марат Барагаевич ышкаш мындыг ус-шеверлеривиске болза ынчалдыр тыва чон ынчалдыр черле мөгейип, оларның база ажылын үнелеп чоруур база артык эвес деп бодаар бис. Ону билип алырга безин шуут чедер аан.